tataki ai pē kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻĀmeni. Ke tau lotu. ʻOtua fai manavaʻofa, naʻa ke fakatupu e māmani, ʻe fungani fakakalauni ʻaki ʻa e moʻui ʻa e tangata pea mo e fefine. ʻE kamata pē e fakaʻilonga hoʻo ʻofa, hoʻo fai meesi, mei he ʻuluaki hala ʻa e ongo mātuʻa. Pea aʻu mai pē ʻo lau toʻu tangata. Neongo e mālohi fakatauele ʻo e fili, mo e ivi ʻo e tēvolo, ka kuo ʻosi fakamoʻoniʻi ʻi he hisitōlia ʻe kei ikuna ai pē ʻa e lelei. Pea ʻi he funga kolosi ʻi Kalevale, kuo ke ikunaʻi ai ʻa e ivi pea mo e mālohi ʻo e fakapoʻuli pea mo e mate. ʻI he efiafi ko eni ʻEiki, loloto ʻi